Salut à tous les amis, c'est Mantera. On se retrouve pour le 9e épisode de Need for Speed Payback. Et là, j'étais dans mon garage en train de modifier parce que la dernière fois, j'ai fait ça vite fait. Et je veux changer ça. Ah, j'ai téléchargé ça aussi. C'est les trucs qu'on trouve dans la communauté. J'aime bien celle-ci en tout cas. Ça fait classe. Bon, et nous? Faut que je modif ce vinyle. On le supprime. Parce que j'aime pas ce vinyle. Une fois un truc comme après comme ça, mais pas tout à fait. Ah voilà, des griffes. Ah oui, sublime. Ouais, oui, ça fait mieux. Ah ouais, oui. Et on les met en rouge comme ça. Et on confirme et je copie de l'autre côté. Oui, il faut enlever l'autre aussi. Tam tam tam. Celui-là. Je n'en veux pas. Voilà. Peux mettre la vinyle ici? Bien sûr que oui. Venez mettre une. Les griffures, attends. La griffure de l'autre côté, attends. Attends, et ça? Non, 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 non. Ça n'y va pas du tout. Pas absolument la griffure droite. Va le tourner comme ça. Comment déjà? Voilà. Ça fait moche, hein. Modifications sont perdues. Oui. Non. Supprime ça, ça fait moche. On met de quoi devant?
Le bandeau. Simplement peindre que ça. Que c'est le vinyle qu'on a mis. Un trait comme ça. Non, moche. Un autre. On va faire derrière quand même. Devant, je sais pas quoi mettre. Pour le moment. Derrière, je vais mettre. On personnalise notre voiture. Après, on va faire des courses. Le signe Riser. Bien. Ça va bien. Avec la plaque. Comme ça. Américaine. On dirait qu'il est de travers. Là, oui, il est de travers. Non, pas trop gros quand même. Ouais. Il me semble toujours un petit peu de travers. Non, je remodifie. Comme ça, voilà. Bon, là, il nous faut un petit. La dernière fois, j'avais vu un petit symbole.
Non. Mince, supprime-le. Ah, il y a de la américaine aussi en bleu. Pas mal. Petit symbole. Tiens, je pourrais mettre ça devant, tiens. Ça ferait crétin aussi. Max. Max. Attaque. Pas mal, j'aime bien. On peut pas le mettre sur la borne. Ah non, à cause de ça. Là, on a dit. Il y avait les petites étoiles tout à l'heure. Sais pas s'il ferait mieux celui-là sur le. Ah ouais, j'aime mieux, tu vois. Mais en rouge, j'adore le rouge en plus. Et on met une autre couleur, jaune. Avec du violet, ça rend bien. On décore notre voiture comme ça au pif. Mais un petit peu mieux que la dernière fois. J'adore ces griffes là. Là, on accepte ça. Oui, je sauvegarde. Oui, j'écrase. Les choses qu'on cherchait la dernière fois, c'était juste ici. Voilà, des néons.
Ni trop bleu. Ouais. Et voilà. Après une petite session dans le garage. Mac en plein vol. On va faire une petite course. La course du soleil, je l'ai fait un petit peu trop de fois. On va... Non, ça c'est les épaves. On va mettre simplement que... Ah, les épreuves, voilà. La course de l'aérodrome. Voilà. On est en côté en plus. Il va bientôt faire noir en plus. Bientôt la nuit. Ouf, le rocher. Allez, go. On peut parier, oui, ça faisait longtemps. Je vais tous vous mettre sur le cul. Si tu le dis, Taylor. Non, Mac. Bye. Non, je repasserai devant. Lâche pas. Le fail total. Sixième. Loin d'être fini. Et maintenant, je donne tout. Impeccable. Ah oui, je devais percuter des objets. LOL. J'ai oublié.
Pas grave. Notre speed carte est à nous. Mouais. Je la vends. Pagaille dans le désert. On papillonne encore. Le papillonnage est réel. Change rien au Mac. Tiens bon, Mac. Non. Personne me double, ok? Ouf, deuxième. Oh non, j'y croyais dur. À cause du rocher? Pas content, j'ai pas eu mon petite carte. Bon, et si on faisait un petit peu de... de course. Et une journée qui s'achève sur un coucher de soleil. Je me ferais bien une petite course clandestine. Sur l'autoroute? Ah ouais. On va prendre celle-ci. Et on quitte le garage. Et parce que c'est toujours les mêmes. Merde, y a pas de néon.
vais mettre des néons. Voilà. Bon. Une petite course pour s'échauffer. Et un peu loin. Je me trompe de bouton. Si on prend cette pompe à essence avec Jess Miller. Non. On devrait être à côté de la course. Vallée nocturne. Et en plus, c'est fait nuit. Non. Les gars, vous avez aucune chance. C'est moi devant. On est presque arrivé. J'ai pas perdu la main. Au début, si. J'adore papillonner. On va se rapprocher de celle-ci. Enfin, on pourra faire la Katrina. Un pilote nomade. Le prochain que je rencontre, je l'affronte.
J'espère que t'as rien de prévu. Oups. On a une course, toi et moi. C'est une tout-terrain. Lol. Merde. Ouais, bébé, on y va. Continue, Ty. Oh, t'as réussi à énerver El Coco. Bien joué. Tu auras beaucoup de mal à le battre maintenant. Et nous, on devait aller là. Non. Ici. Ou là, ouais. Tyler, on peut discuter là? Bien sûr, dis-moi. Je voulais te demander, pourquoi est-ce que t'as disparu pendant 6 mois? Je te l'ai dit, le flambeur voulait pas que... Allez Tyler, on sait que c'est des conneries. Tu me dis la vraie raison? J'ai voulu arranger les choses avant de pourvoir. Mais j'ai compris que j'y arriverais pas tout seul. Ok, je vois. Merci de me le dire Tyler. Mais si jamais tu recommences, je te préviens, je te botte le cul. Niveau de plus que nous, mais on devrait y arriver pour 4000. Rien est infaisable. Top chrono. Pas de plus vers la victoire.
Qui me rattrape? Non. À cause de la barrière? Non, mais tu déconnes. C'est pas mon jour. Ah, c'est mort, je laisserai personne me doubler. Tu me le paieras. Je t'ai eu au finish, vieux pilote. On n'est pas loin du bord. Comme on a dit, on fait la Katrina. Parce qu'il faut peut-être bien avancer un petit peu dans l'émission. On est au 9e épisode et on n'a pas fait beaucoup d'histoire. Drift dans la terre. Ou un panneau. C'est dingue que l'hôtel Casino Fortune soit toujours là. Depuis le temps. On va faire le panneau en même temps. Oh, il y a un jeton. On le prend. En même temps. Et le panneau. Oh, ouais. Sublime. Le Casino Fortune. Justement, c'est pas en jouant ici qu'on gagne gros.
La Katrina. Avec la mort, Morgan? Je ne te ferai pas des cadeaux, tu sais. Ok, j'en demandais pas. On a battu Udo. Alors, okay, hombre. On danse. Ouais. Mais non, t'inquiète. Alors, cette poussière, Katrina. Alors, c'était pas beau, ça? Pas mal. Pas mal. Le clan s'occupera de toi un de ces jours, tu sais. Ils ne sortent jamais de la ville. C'est pas leur secteur. On sera tranquille. Navarro vise plus loin que la ville. Je la connais. T'étais sérieuse? Tu paries vraiment ce châssis? Oui. Mais face à moi, tu dois piloter comme si ta vie en dépendait. C'est le cas, c'est tout. Comme d'habitude. Dis-moi pourquoi tu es revenu, amigo. Pour me venger. Aïe. C'est de là que vient la flamme, alors. Alors, Kat, c'est quoi ces histoires de mort, là? Rien. C'est pour s'amuser. Ma famille vole dans les pompes funèbres. Chacun son truc, pas vrai? Allez, Tyler! Essaie de rester en tête encore un peu! Je lui ai mis avant! T'as perdu! Le vent, je lui ai mis! Bien joué, Morgan! Tu as mieux dansé que moi. Ouais. Wouhou. Cool. Je me suis trompé sur ton compte, amigo. C'est vrai, t'as vraiment changé. Ouais. Oui, c'est vrai. Profite de la Mustang, Morgan. Un de ces quatre. C'est taille. Je crois que j'ai trouvé un vieux châssis de Mustang. Ah ouais? Eh ouais. Même que pour l'avoir, j'ai dû danser avec la faucheuse. Hein?
Ok, graveyard shift. Si tu trouves le châssis, passe au garage et on verra ce qu'on peut en faire. Tyler. Bien joué avec les ligues du désert, gamin. T'as vu comme tout roule quand on suit mes ordres? Merci. Écoute, j'ai quelque chose pour ton crew. Disons que c'est un peu Noël avant l'heure. C'est quoi? Eh ben, c'est... une occasion d'attaquer le clan. Il faut qu'on se voit. Je t'envoie toutes les infos. Eh ben... on a fait des nouvelles. Donc, on a deux épaves. Ici, il nous reste plus que deux pièces. Celle-ci, c'est les nouvelles. Et la Katrina est vaincue. Papa fait un petit panneau là. C'est le petit panneau là, là. Au début, elle allait vite, la Katrina. Après, comment je te l'ai fumé. Mais fumé. Quand j'étais plus jeune, j'adorais déjà la nuit. Toujours à chercher une petite course. Il se prend d'en haut le panneau. Yeah! Sur 30 blim ça et une cargaison reçue. Et nous on va se dire dans le prochain épisode avec notre Golf GTI. Mettez un petit pouce bleu si vous avez aimé ma vidéo et abonnez-vous si c'est pas déjà fait. Partagez la vidéo pour nous soutenir aussi. Et nous on se dit à la prochaine.